di Grand Mall? Kerja ki? Kita kerja di Grand Mall? Oh. Mauki turun di dalam di lobi ki? Mauki turun di lobi? Iya. Pakai turun di lobi.